Prologue. Vers le mois de juillet, quand la chaleur augmente, comme on s'ennuie en ville, on s'en va vers la mer, qui sous le ciel plus bleu s'allonge, plus dormante, lorsque le vent la berce avec son souffle amer. Là-haut, le grand soleil, comme un front de satyre, sourit en envoyant vers elle un baiser d'or. Elle, dans le limoux de son sable, s'étire. Lui s'y couche le soir à l'heure où tout s'endort. Pendant les tristes mois d'hiver, on l'a laissé, seul et désespéré en son isolement, à peine si parfois quelque humble fiancé venait lui réclamer le corps de son amant. Mais aujourd'hui, les gens de mer vont à la pêche, joyeux, chantant, sans craindre encore les ouragans. Et partout sur la plage on court, on se dépêche, puisqu'il voici venir les couples élégants. Où marchaient seulement des pêcheurs de crevettes, où les mousses du port s'asseyaient vers le soir, les dames vont passer dans de fraîches toilettes, et les enfants coquets des riches vont s'asseoir. Où l'air salé des flots enivrait au passage, les marins au profil énergique et brun, les odeurs de mouchoirs et les fleurs de corsage vont faire en s'unissant la gamme des parfums. Comme des nids d'amour, les villas sont ouvertes, un piano dans l'ombre y chante, captivant, les plantes dans un coin mêlent leurs feuilles vertes, sous les rideaux gonflés comme une voile au vent. C'est un nouveau décor. C'est la mer élégante, mais si le thème est neuf, l'air est vieux et connu. Comment en ville on se gêne, on se farde, on se gante, et pas plus que la main le cœur n'y est tenu. Car dans cette atmosphère intense, large et saine, la femme reste encore coquette et l'homme fier. Ce sont les mêmes acteurs, mais sur une autre scène. Et c'est la comédie aujourd'hui comme hier. Tout cela c'est petit, tout cela c'est frivole, près de la grande mer qui pleure incessamment, et dont les durs sanglots comme ceux d'une folle montent vers le soleil, son glorieux amant. Mais voici qu'un beau jour toutes ces jeunes filles, jasant sous l'éventail, sans souci, sans désir, sentiront que leur cœur caché sous leur mantille a besoin de tendresse autant que de plaisir. Qu'en dépit du satin, de l'or, de la dentelle et de ces vingt hochets que le luxe assembla, la nature a vaincu, la nature immortelle, et que la fleur d'amour vaut mieux que tout cela. Alors, germant soudain dans leur cœur qui s'embrase, ces fleurs les rempliront d'idéal et d'espoir. Comme un petit bouquet de roses dans un vase, suffit de parfumer tous les coins d'un boudoir. La mer du Nord. Ce n'est pas la mer bleue où se mire et se mêle le beau ciel du midi toujours d'azur comme elle, que je veux chanter dans mes vers. La mer où les bateaux voguent comme des cygnes, où les bords sont ourlés d'oliviers et de vignes et de larges pins toujours verts. Ce n'est pas l'océan aux falaises massives, où le troupeau hurlant des vagues convulsives est battu sans cesse et broyé. L'océan qu'on prendrait pour un grand cimetière, car de loin chaque flot semble un tombeau de pierre qui recouvre un marais noyé. Non, c'est la mer du Nord, la mer brumeuse et glauque qui berce avec sa voix exaspérée et rauque ses bons enfants, les matelots. La mer du Nord qui vient en chantant vers la Flandre pour la baiser
comme un amant fougueux et tendre, avec les lèvres de ses flots. C'est elle que je veux chanter, ces dunes blondes, ces mouettes formant sur les vagues profondes un archipel de blancs îlots, et ces barques de pêche inclinant leur voilure, et ces baigneurs joyeux mêlant leurs chevelures aux longues crinières des flots. C'est elle, c'est la mer du Nord, la sœur jumelle de la terre de Flandre, indomptable comme elle. Sur leur double horizon mouvant, dès que la nuit s'enfuit dans son manteau d'étoiles, la barque et le moulin livrent tous deux leurs voiles au souffle impétueux du vent. Sous sa côte étalant dans les brumes dormantes, tant de hameaux coquets de villes charmantes, fraîches oasis de la mer, Ostende, Blankenberg, Est, Newport et La Panne, où tous mes souvenirs s'en vont en caravane pendant les tristes mois d'hiver. C'est devant cette mer où se mire un ciel terne que je peindrai la vie élégante et moderne, s'étalant au seuil des villas, où les femmes debout sous les dômes de verre montrent leur blanc profil comme au fond d'une serre de très pâles camélias. Tout ce monde pimpant, poudré, rieur, prodigue, le matin sur la plage et le soir sur la digue, viendra s'ébattre au bord de l'eau, et il papillonnera, ce monde tout en joie, drapé dans le satin, la dentelle et la soie, comme des bergers de Watteau. Les femmes mièvres. Toutes ces femmes sont adorablement mièvres, découpant sur les flots leurs profils amaigris, rayonnant en vif la rougeur de leurs lèvres sur la mate blancheur de la poudre de riz. On croirait sur du sucre en poudre voir des fraises, si bien qu'on les voudrait goûter à belles dents. N'étaient ces yeux bistrés plus luisants que des braises qui vous effraient de loin avec leurs feux ardents. Elles lèvent un peu leurs voilettes de tulle pour mieux voir écumer les flots sur le brisant, au bord de leurs chapeaux leurs chevelures ondulent sous le vent de la mer qui chante en les frisant. Dans leur corsage étroit, leurs seins, comme deux vagues, montant et s'abaissant, font frémir le tissu, et dans leurs dos agantés qu'enrichissent des bagues, se fane le bouquet que chacune a reçu. Leur robe au ton clair, blanc, bleu, gris, jaune et rose, où sont cousus des nœuds de soie et des rubans, se mêlent, comme on voit dans le grand ciel morose, des nuages teintés se fondre au soir tombant. Dans un coin de la plage, elles sont là, groupées, le parasol leur fait comme un fond de portrait, où s'accusent en relief leur tête de poupée qu'un artiste mignard et raffiné peindrait. Elles sont là, lisant, riant, jasant sans suite. L'eau monte et vient mouiller leurs souliers mordorés, car l'eau veut les baiser, ses petits pieds en fuite, qu'elle aime avoir courir sur leurs talons cirés. Moi, je les aime aussi, ces belles étrangères, qui m'habillent avec des gestes séduisants, les plus jeunes surtout, rieuses et légères, qui sortent du couvent dans l'éclat des 16 ans. Et puisque toutes ont des grâces sans pareille, un corps digne du marbre, un teint digne des fleurs, je voudrais en passant suspendre leurs oreilles, comme des pendants d'or, des mots ensorceleurs. Je voudrais que mon cœur vibrant de poésie fût grand comme un sérail pour toutes les aimées, qu'il pût à son gré comme un prince d'Asie dans un harem d'amour toutes les enfermées. Car alors chaque soir, quand se lève la lune, à leurs pieds parfumés, j'irai me laisser choir,
Ayant fait mon choix, je jetterai la lune avant que de partir mon cœur et mon mouchoir. Triolet. Mon cœur s'amuse à voltiger près des femmes blondes et roses. Dans son caprice passager, mon cœur s'amuse à voltiger, ainsi qu'un papillon léger quand sorcelle l'odeur des roses. Mon cœur s'amuse à voltiger près des femmes blondes et roses. Mais si je change ainsi d'amour, c'est bien la faute des coquettes. Je veux me fixer tous les jours, mais si je change ainsi d'amour, balloter partout et toujours, comme un volant sous des raquettes. Mais si je change ainsi d'amour, c'est bien la faute des coquettes. Si mon cœur vit en vagabond, courant et gémissant sans trêve, comme un aveugle sur un pont, si mon cœur vit en vagabond, c'est que pas une répond à la vierge en fleur de mon rêve. Si mon cœur vit en vagabond, courant et gémissant sans trêve. Oh, jeune fille de 20 ans, mon âme en feu vers vous s'envole. Vous êtes des fleurs de printemps, oh jeune fille de 20 ans. Mais vous avez, de temps en temps, l'esprit moqueur, l'esprit frivole. Oh, jeune fille de 20 ans, mon âme en feu vers vous s'envole. Où donc est-elle parmi vous, la femme étrange et raffinée, qui comprendra mes désirs fous? Où donc est-elle parmi vous, que je l'adore à deux genoux, ma madone prédestinée? Où donc est-elle parmi vous, la femme étrange et raffinée? Où donc es-tu, mon idéal? Où donc es-tu, femme rêvée? Dans les splendeurs de Floréal? Où donc es-tu, mon idéal? Dans un salon ou dans un bal? Je ne t'ai pas encore trouvé. Où donc es-tu, mon idéal? Où donc es-tu, femme rêvée? Rencontre. Charmante enfant aux cheveux bruns, dans votre mouchoir en dentelle, vous avez mis d'exquis parfums. En voulez-vous un peu? Dit-elle. Vous aimez sans doute les fleurs, car sur votre guimpe en dentelle, j'en vois de toutes les couleurs. Prenez cette rose, dit-elle. Aimez-vous aussi le sonnet? Travaillez comme la dentelle, qu'on cache au fond de son carnet. Faites-en un pour moi, dit-elle. Portrait. Elle n'a pas 20 ans. Elle est brune et jolie. Ses cheveux sont coupés sur le front, onduleux. Ses dents ont la blancheur du lait. Ses yeux sont bleus, mais d'une teinte bleue un peu vague et pâlie. Elle sourit toujours. Pas de mélancolie. Pas de rêve divin et de but fabuleux. Mais l'accord de sa voix chantante est si moelleux que l'ayant entendu plus aucun ne l'oublie. Elle est insouciante encore comme un enfant, mais je l'aime ainsi faite, et tout mon cœur se fend en songeant que peut-être elle ne m'aime guère. Ah,
si la chère enfant pouvait voir mon émoi. Et combien en amour les hommes sont vulgaires, elle m'aimerait mieux et n'aimerait que moi. Un matin sur la plage, il est 8 heures. Le village sommeille encore, le paresseux. J'étais le premier de tous ceux qui sont maintenant sur la plage. Et si bien vite on s'amollit. Et comme on a dansé la veille, bien qu'il soit tard lorsqu'on s'éveille, on reste à rêver dans son lit. Moi je rêve sur la jetée, à voir dans l'horizon lointain, des voiles au vent du matin. Frémir sur la mer argentée, la lune comme un arc bandé se recourbe dans les nuées, et les vagues exténuées meurent sur le sable ridé. Les villas ouvrent leurs persiennes et montrent leurs salons coquets, où chantent parmi des bouquets d'invisibles musiciennes. Voici que tout s'anime et rit, et les oisifs sont sur le sable une joie indéfinissable. À laisser dormir leur esprit. Et dans une place choisie, comme au soleil font les lézards, à s'abandonner au hasard du rêve et de la fantaisie. Tout près des flots sont les enfants, envers leur mère les rappelle. Ils font des forts à coups de pelle et posent des cris triomphants. Quand la mer docile et fidèle remplit d'eau leurs canaux étroits et qu'ils plantent comme des rois des drapeaux sur leur citadelle, jusqu'à ce que le flot grincheux les repousse au pied de la digue, comme un aïeul qui se fatigue de leur clameur et de leur jeu. D'autres, plus grands que des arabes, pignent de l'eau jusqu'au mollet, prennent dans leurs petits filets des crevettes et quelques crabes. D'autres ramassent, vagabonds, des coquillages à charnières, qu'on prendrait pour des bonbonnières, fleurant l'aigreur d'anciens bonbons. Et tandis qu'à la mer montante, fuit l'avant-garde des blondins, l'armée heureuse des mondains bivaque au seuil de chaque tente. Voilà les journaux du matin. On lit, on crochette, on tricote, un gommé suit une cocotte qui lui sourit d'un air mutin. Des fleurs, qui veut des roses? Et l'amoureux timé des chairs offre un bouquet payé très cher, qu'on prend avec de fins doigts roses. Là-bas, les joueurs de croquet poussent de grands cris de victoire. Hurrah, hurrah, hurrah! La noire revient la première au piquet. Et tant que la marée est basse, sous les arceaux, par petits bonds, comme des barques sous des ponts, chaque boule à son tour repasse. Mais c'est l'heure du bain. Oh là, toutes les cabines sont pleines, et ce n'est qu'après bien des peines qu'on peut s'habiller en gala. Ah, oh, le costume drôlatique, Dieu qu'on est laid, Dieu qu'on est sot, n'importe, on court, on fait le saut, comme un clown au corps élastique. La mer est calme, c'est un lac, on plonge, on nage, on fait la planche, et l'on a sur la vague blanche comme un bercement de hamac. Et quand le vent gonfle les lames, la mer dans ses apportements semble rouler des diamants et les attache au cou des femmes. C'est si charmant qu'au bord de l'eau, un jeune peintre aquarelliste, hybride d'art franc et réaliste, contemple en rêvant ce tableau. Puis, s'abritant sous une ombrelle, dans son album plein de croquis, il peint avec un art exquis ce coin de plage à l'aquarelle.
Villa Pompadour. Dans la villa meublée en style Pompadour, dans la villa meublée avec un goût extrême, des poufs de satin rose alternent de tour à tour avec d'autres plus grands couverts de satin crème. Le salon reflété dans un double miroir s'y mire avec son lustre éclatant de dorure comme une femme belle en toilette du soir, debout devant sa glace, admire sa parure. Sur le piano neuf, aux rythmes assoupis, s'étale, large ouvert, un cahier de solfège, et des coussins brodés encombrent le tapis, plus souple et plus moelleux aux pieds que de la neige. Sur la console en marbre adossée au trumeau, s'aiment depuis longtemps deux amoureux en Sèvres. C'est un berger Watteau jouant du chalumeau, et sa belle au baiser offrant toujours ses lèvres. Dans cette villa riche habite un vieux marquis, un vieux célibataire adoré des familles, car il a le défaut que chacun trouve exquis de vouloir marier toutes les jeunes filles. C'est pourquoi vous voyez chez lui ce monde-là. Il invite et reçoit des saisons tout entières. Rien qu'à s'arrêter un jour dans sa villa, les fils de ses amis trouvent des héritières. C'est pourquoi vous voyez ce soir même, assemblés, dans sa véranda tiède, où fleurissent des roses, tant de couples charmants, ingénus et troublés, qui regardent le ciel plein de nuages roses. Pour qu'ils se malaisent et bâtissent leur nid, c'est lui qui sur leur route écarte les broussailles, si bien qu'avant l'hiver ils seront tous unis, puisqu'il leur glisse au doigt l'anneau des fiançailles. Mais par une bizarre anomalie, il dit, que le charme d'amour sur lui jamais n'opère. Si les autres enfants, lui n'a pas de pitié. Il mourra vieux garçon, aimé comme un grand-père. Parfum. J'aime pour m'alanguir les sens et pour rêver à des amours douces ou fortes, respirer des parfums où je crois retrouver l'âme immortelle des fleurs mortes. Plus que des fleurs encore vivantes, embaumant de fin corsage ou dessert, j'adore les parfums et goûter lentement comme on égrène des rosaires. Avant l'amour, il faut verser sur les mouchoirs des odeurs d'ambre et de verveine, comme on met de l'encens au fond des encensoirs pour commencer une neuvaine. Il faut, pour pimenter le festin des baisers et pour provoquer aux caresses quelques vagues parfums dans les cheveux frisés dont on va dénouer les tresses. Et même quand on pleure après l'amour défunt, le soir dans sa chambre morose, pour adoucir le mal, il suffit d'un parfum qui sente le musc ou la rose. Aussi quand je suis seul et le cœur sans rayon, humant des essences choisies, je sens frémir soudain, comme des papillons, mes rêves et mes fantaisies. L'arôme capiteux dégagé des flacons me donne une extase physique et plonge mon esprit dans des rêves féconds plus que le vin et la musique. C'est ainsi que parfois j'évoque, en respirant, l'exquise odeur de violette, comme le fille du peuple au charme pénétrant, malgré leur très simple toilette. Ainsi le doigt arôme extrait du foin coupé, quand il m'effleure le visage, rappelle à mon esprit triste et préoccupé un vague et riant paysage, où les meules de foin forment des campements, toutes rondes comme des tentes, et dans la paix du soir enivrent les amants avec leur senteur excitante. Ah, j'aime les parfums. Aussi quand je serai près d'agoniser sur ma couche, qu'on m'offre des flacons d'odeur et qu'à mon gré, l'un après l'autre, on les débouche. Car je pourrai, grisant mon esprit expirant,
par ses senteurs douces ou fortes, rêvait d'éternité future en respirant l'âme immortelle des fleurs mortes. Au bain, la baigneuse est au seuil de sa cabine ouverte. Regardez au loin la mer tranquille et verte. Son costume de bain très court et très collant, bordé de galons rouges et d'un simple volant, marque bien les contours de son corps de statue. Et la voyant ainsi coquettement vêtue, on dirait un croquis dessiné par Grévin. Sous sa chambre, regardez, elle attend. Puis enfin, descend un pas frileux et lent comme une chatte qui marche dans la neige en secouant la patte. Alors elle s'en court brusquement vers la mer. Oh, comme elle est superbe ainsi. Sa blanche chair semble pétrie avec des bouquets d'aubépines. Et tandis qu'elle fuit au milieu des cabines, ses seins fermes, bombant son corsage fermé, tremblent comme des fruits sur un arbre embaumé. Puis la voilà dans l'eau. Voyez comme elle saute, comme elle avance bien malgré la marée haute, et comme elle a des cris pleins de rire en nageant, quand l'écume, pareil à des sequins d'argent, se suspend en collier à son beau cou de cygne. Mais elle va trop loin, les baigneurs lui font signe, on sonne de la trompe, on l'appelle à grands cris, car près de ces brisants, combien de corps meurtris, enroulés tout à coup dans ce grand gouffre avide, ainsi que des cailloux tournoyant dans le vide. Grâce à Dieu, la nageuse a compris les signaux. Et ses deux bras, pareils aux rames des canaux, fendent l'eau qui bouillonne et qui chante autour d'elle. Et bientôt, met enfin l'angoisse mortelle de ceux qui la voyaient se battre avec les flots, elle atteint leur rivage où, comme des îlots, émergent des baigneurs groupés dans l'eau qui mousse. Et là, déjà calmée, avec sa tête douce et ses longs cheveux blonds flottant comme un drapeau, on la prendrait de loin sous son large chapeau, pour une humble bergère aux yeux rêveurs et vagues, qui garde en souriant le troupeau blanc des vagues. Piano. Hier, un parallèle en moi s'insinuait, tandis qu'au piano, sous l'éclat des bougies, lustrant ses cheveux bruns et ses tempes rougies, elle jouait un lit d'après mes nuets. Ce clavier, me disais-je, est inerte et muet, mais les accords joyeux, les molles et légis, murmurent au contact de ses mains élargies, comme si tout un cœur d'oiseau y remuait. Or, ce clavier sonore est pareil à notre âme. Comme lui blanche et noire, elle a toute la gamme des chantants de vertu et des vices grondants. Il lui suffit aussi pour qu'elle vibre et pleure et donne tout l'amour qu'elle cache au-dedans. Il suffit que la main d'une femme l'effleure. Aveu. Enfin, elle a reçu l'aveu de ma tendresse. Je ne le voulais pas, mais le charme vous presse. Et le secret d'amour qu'il faut tenir caché se débat dans le cœur comme un homme couché, vivant dans un cercueil enfoui sous la terre.
J'aurais voulu plutôt me contraindre et me taire, mais qu'elle puisse en paix poursuivre son chemin. Mais sans savoir comment, pourquoi, j'ai pris sa main. Elle l'a laissé prendre avec un doux sourire, et ses yeux attachés sur mes yeux, sans rien dire, nous marchions lentement sous le ciel étoilé. Tout mon cœur frémissait comme un tambour voilé. Quand on arrache enfin le crêpe aux plis funèbres, je l'entendais chanter au milieu des ténèbres. Je ne voyais plus rien, je ne savais plus rien. Que ce mot éternel, doux, frêle, aérien, je t'aime, qui volait de ma bouche à la sienne. Que m'importait mon spleen et ma tristesse ancienne, et ma foi déclinant comme un soleil pâli, et mes amours fanés balayés par l'oubli, puisque je rencontrais ma chimère et mon rêve. La vierge au cœur profond que j'évoquais sans trêve, et que je pressentais déjà dès mes 20 ans, comme un oiseau pressant les douceurs du printemps. Ô Faust, ô Roméo, vous les amants nocturnes, qui dans l'ombre leviez vos beaux fronts taciturnes, illuminés bientôt d'un bonheur surhumain, lorsque dans vos cheveux s'insinuait la main de vos vierges d'amour qui tressaillaient de joie. Ô Faust, ô Roméo, dans le ciel qui flamboie, tous les astres jaloux semblaient fermer leurs yeux, comme pour ne pas voir vos deux couples joyeux. Que la nuit indulgente avait pris sous son aile, se murmurait tout bas la chanson éternelle, faite d'ardents baisers, de pleurs et de serments, qui vibrera toujours aux lèvres des amants. Ô Faust, ô Roméo, qu'un autre vous envie, car moi j'ai pu goûter une fois dans ma vie ces moments de tendresse et de transport fiévreux, où l'on voudrait mourir, se sentant trop heureux. Car un soir comme vous, devant la mer sans voile, à l'heure où dans le ciel s'allument les étoiles, j'ai trouvé l'idéal enfant que je rêvais. Et soudain, oubliant tout mon passé mauvais, j'ai souri, j'ai chanté, j'ai sangloté, que sais-je, en sentant que mon cœur fondait comme une neige, sous son regard d'amour plus brûlant qu'un baiser, et sans prévoir qu'un jour il pourrait se briser. J'ai caressé ce rêve où je l'aurais pour femme, le front couvert d'un voile aussi blanc que son âme. L'oubli. Hélas, est-il donc vrai que les tendresses vagues, que tissent les concerts et les bals élégants, nous passent sur le cœur comme ces ouragans, que, dès la nuit suivante, ont oublié les vagues, et qu'on peut s'arracher du cœur comme des dagues, ces amours que bientôt on trouve extravagants, et que, changeant d'amour comme on change de gants, on va porter ailleurs des bouquets et des bagues. Est-il vrai qu'en dépit des serments les plus beaux, l'oubli vienne aux amours comme l'herbe au tombeau, et qu'au bord de la mer les cœurs soient si volages? C'est en vain qu'on s'épuise en regrets superflus. Ces amours sont pour nous comme ces coquillages, ternis quand l'air marin ne les avive plus. Révolte contre l'oubli. Oublier. Oublier, est-ce une loi fatale que tous les sentiments subissent à leur tour, sans que jamais le cœur, infidèle vestale, puisse garder au moins le feu sacré d'amour? Faudra-t-il oublier? Oublier sans relâche?
Quel qu'ait été l'espoir, quel qu'ait été l'aveu. Non, ce serait trop vil. Non, ce serait trop lâche. J'aime mieux mourir. Mourir avant l'adieu. J'aime mieux succomber en plein vol, en plein rêve, comme un aigle frappé qui montait au soleil, mais qui garde en tombant d'un seul coup sur la grève tout l'éblouissement du fantôme vermeil. Je vais garder aussi la vision céleste vers laquelle mon rêve a volé brusquement. Et quel que soit le temps et l'absence, il me reste assez de force au cœur pour mourir en l'aimant. Vous toutes, vous aussi que j'ai jadis aimé, je vous vois courir pâle, cachant vos pleurs, pour montrer le tombeau de vos âmes fermées, qui a recouvert l'oubli comme un gazon en fleurs. Vous me dites, pourquoi, pauvre cœur de poète, croire que cet amour durera plus longtemps? Les amours sont pour vous des papillons de fête, qui tremblent dans vos doigts fiévreux quelques instants. Vous nous avez aussi chanté les mêmes choses, d'un cœur non moins sincère, et nous vous avons cru. Hélas, pourquoi vouloir éterniser des roses? Le vent de l'oubli passe et tout a disparu. Non, non, ce n'est pas vrai. Je ne veux pas vous croire. Si vous m'aimez encore, dites que vous mentiez. Que l'amour peut durer, que l'homme peut boire, toujours au même verre, et des siècles entiers. J'ai trop souvent planté sur le sable ma tente. J'ai brisé plus d'un cœur que l'on m'avait donné. C'est vrai, mais ma tendresse est désormais constante. Dites-moi qu'aujourd'hui vous m'avez pardonné. Valse rêvée. Parfois j'entends jouer une valse allemande, de Weber, ou parfois des valses de Chopin, et je les aime tant que je les redemande. Ces valses ne sont pas, dans leur rythme divin, capables de scander la danse dans nos fêtes. À suivre leurs mesures, on s'essayerait en vain. Mais les voluptueux rêveurs qui les ont faites auront songé sans doute à la danse des morts qui mènent leur sabbat pendant les nuits muettes. Ou bien leur âme aura noté ces doux accords pour les nymphes qui vont dans l'herbe en fleurs des plaines, au bras nu des sylvains confier leur beau corps. Plutôt, ils ont fait ces valses toutes pleines de baisers, de brudales et d'amoureux sanglots, où des fleurs de musique unissent leurs haleines. Pour qu'en les entendant le soir au bord des flots, les vierges de 16 ans qu'on n'a pas fiancées comprennent tout à coup que leur rêve est éclos et que ce rythme nous fait valser leurs pensées. Les régates. Une après-midi du mois de septembre, des jeux ont lieu sur le grand canal. Le ciel est d'azur et le soleil d'ambre. 5 gigues vont partir au prochain signal. Ah, comme il est gai ce jour des régates. La foule élégante court se masser. Les barques sur l'eau sont si délicates que le moindre vent les fait avancer. Les grands parasols que le flot reflète paraissent de loin des nénuphars blancs, et le canal semble avoir fait toilette avec son collier de roseaux tremblants. Les rameurs, si au bord des banquettes, attendent, muets, l'instant solennel. Ils ont des maillots couleur coquette, des maillots rayés comme un arc-en-ciel. Les rames, dans l'eau taillée à facettes,
font des plis charmants aux luis de soleil. Ainsi le sourire ouvre des fossettes sur la joue en fleur d'un enfant vermeil. Soudain, le moment de leur course arrive. Les gigs sont partis comme un vol d'oiseaux. La foule se penche au bord de la rive. On les voit venir en coupant les eaux. On leur bat des mains. On appelle. On crie. Traînard et premier. Non, c'est vol au vent. Ils passent alors comme une féerie, troublant la blancheur du canal mouvant. L'équipe de Vlan rame avec courage. Mais bientôt Nana, par un tour savant, gagne de longueur au dernier virage et se place en tête avec vol au vent. À chaque secousse, on entend l'eau pure frissonner sous eux en faisant des ronds. Elle se suspend comme une guipure sur les bords vernis de leurs avirons. Mais voici le but. Vol au vent y touche. Hurrah, vol au vent. Hurrah, les rameurs. Un cri triomphal sort de chaque bouche. Il leur retentit d'immenses clameurs. Allons, canotiers, vive les ivresses. On n'a pas souvent des triomphes tels. Vous irez ce soir avec vos maîtresses, vainqueurs et vaincus, remplir les hôtels. Soyez folichons, battez la campagne, car les hommes forts ne sont pas songeurs. Et vous aimez mieux sabler du champagne que voir le couchant en sombre rougeur. Aussi, tous ensemble et sans plus attendre, vous naviguerez gaiement jusqu'au jour. Sur le fleuve, joie au pays du tendre, vous choisirez pour barreur l'amour. L'église endimanchée. C'est aujourd'hui dimanche et tous les étrangers, en costume de fête, en costume léger, vont entendre la messe à la vieille chapelle. Les enfants des pêcheurs entrent en ribambelle et vont s'agenouiller près du chœur, sur des bancs. Et leur mère, debout, en bonnet à ruban, droite sous leur jupon et sous leur châle en pointe, les force à tenir le portique de main joint. Les riches sont près d'eux, entassés n'importe où, et l'église bientôt se remplit du froufrou que font en balayant le pavé des toilettes. Sur les profils hâlés, la blancheur des voilettes flotte comme une extase où sont noyés les yeux. Tout ce monde est genoux et bon, croyant, joyeux. Voyez, vous les railleurs, voyez, vous les athées, les dames dans leurs mains coquettement gantées, fidèles malgré tout aux usages anciens, tiennent dévotement de petits paroissiens. Et les marins, c'est fort que Dieu seul encourage, quand ils sont sur la mer et que mugit l'orage, égrènent un rosaire entre leurs doigts calleux. Le soleil resplendit dans les vitraux bleus, met des tons d'or sur les cheveux des blancs de vierge. La messe se poursuit dans l'encens et les cierges, et la cloche agitée au sommet de la tour, livre son âme errante aux échos d'alentour. Quand le temple est plein, la porte est large ouverte, et là, parmi les morts couchés dans l'herbe verte, et dont les croix de bois semblent des bras levés, rêvent d'autres vivants séduits et captivés par la sainte douceur des pompes catholiques. Soudain, l'orgue se tait, les voix mélancoliques, les enfants du lutrin ont suspendu leur vol, et tous sont maintenant genoux sur le sol, les yeux mouillés, le cœur ouvert et l'âme en joie. À regarder au loin sur l'autel qui flamboie, le prêtre, couronné de ses longs cheveux blancs, qui soulève l'hostie entre ses doigts tremblants. Vieille religion, on vous raille, qu'importe. On va criant de vous, elle meurt, elle est morte. Mais moi, je le sais bien qu'on vous vénère encore, que c'est dans votre antique et merveilleux décor que se comprend le mieux la comédie humaine. Je sais que malgré tout, c'est à vous qu'on amène les berceaux des enfants et les cercueils des morts.
Je sais qu'en vous quittant, on trouve le remords. Qu'on revient tôt ou tard à sa croyance ancienne, comme à ses chants d'enfance, une musicienne qui répète les airs qu'on lui chantait jadis. Et, sans m'inquiéter des futurs paradis, je sais qu'au plus beau jour que l'homme est dans sa vie, quand sa blanche épousée, ingénue et ravie, lui donne tout son cœur de vierge devant Dieu, c'est grâce à vous surtout qu'elle tiendra son vœu. Et puisqu'aujourd'hui même, où ce temple est en fête, le même élan d'espoir et de foi satisfaite fait monter tous ses cœurs avec des flots d'encens, vieille religion, vous qui charmez les sens, du le ciel être vide et la vie éphémère, dussent-ils caresser une folle chimère, ceux qui croient que par vous ils seront réunis, vous les rendez heureux, et moi je vous bénis. Phosphorescence. Ce soir, le ciel obscur et la mer se confondent. Tout le jour, il a fait très chaud. Les flots entrechoqués dans l'ombre se répondent, captifs dans un même cachot. Le ciel est large et noir comme un drap mortuaire, et les horizons incertains forment comme un immense et sombre sanctuaire où tous les cierges sont éteints. Et voici que la mer devient phosphorescente. Et le long du sable changeant, elle s'étale au loin superbe, éblouissante, avec ses paillettes d'argent. Pas d'astres dans le ciel, dans le vent pas de voile. On dirait que le flot amer relaissait sans pitié des cadavres et d'étoiles qui seraient tombés dans la mer. Impression de bal. Chaque soir, pour le bal, elle est en robe blanche. Son corsage s'entr'ouvre avec un air coquet. Dans ses cheveux noués par derrière une branche, de lilas se détache et forme un blanc bouquet. Elle a de longs gants noirs, très longs, comme une anglaise. Elle rit et dès lors chacun la reconnaît. Car elle rit toujours, elle est toujours à l'aise. Et gaiement, elle inscrit des noms sur son carnet. Elle aplatit sa robe et ses jupes mutines sur le sofa de cuir où sa mère s'assied. Elle s'assied près d'elle et ses minces bottines montrent la petitesse exquise de son pied. Puis voilà que le bal commence. La musique se fait douce en berçant les couples haletants. Elle danse, elle éprouve une ivresse physique. Elle valsait dans le bruit des violons chantant. La flûte à ses accords mêle ses joyeux trilles et son riche éventail tenu par un ruban, tandis qu'elle s'évente en dansant les quadrilles, frémit comme la queue entr'ouverte d'un paon. Et toutes, dans l'éclat de leur robe rosée, passent, pleines de fougue ou pleines de langueur, et telles qu'un bouquet lumineux de fusée, rayonnent dans la nuit profonde de mon cœur. Cocotte. C'est le soir. Le couchant suspend des rideaux d'or sur le lit où la mer languissamment s'endort en déroulant ses flots comme une chevelure. Les cocottes s'en vont sur la digue et chacun,
frappés par leur toilette où flotte un doux parfum, se retournent pour voir leur provocante allure. Leur robe, rose ou bleue, qu'on achète très cher, accuse le dessin de leur corps bien en chair pour montrer que la toile est digne de son cadre. Autour d'elle, on sent flotter des souffles mous, et la foule s'entr'ouvre avec de longs remous pour les laisser passer comme passe une escadre. On dirait des canaux fleuris et pavoisés, et sur leurs souliers bas, leurs jupons empesés, claquent au vent, pareils à des voiles qu'on cargue. Leur visage a les tons des pastels délicats, et sous le démignon éclair de leurs encas, elles toisent sans peur le monde qui les nargue. Mais après de ce plaisir affiné qu'il y a, à voir sur leur corsage un blanc camélia, arrondir ses contours comme un vivant camé, il est une autre joie, un bonheur plus réel, c'est de sentir son cœur fondre comme du miel sous les yeux d'une femme aimante et bien-aimée. Car ces cocottes-là sont comme des romans, richement reliés, mais souvent assommants, qu'on se prête et qu'on lit dans l'ennui des voyages. Aussi vaut-il mieux prendre au temps du renouveau une vierge qui soit comme un livre nouveau dont on est le premier à découper les pages. Restaurant. Sur la terrasse en fleurs d'un riche restaurant, à cette heure sereine où le soleil mourant descend à l'horizon comme un ballon en flamme, un homme jeune encore avec sa jeune femme, de nouveau marié, portant comme on le doit, une alliance d'or toute neuve à leurs doigts, soupait. Il ne mangeait que des huîtres d'Ostende, ces huîtres dont la chair citronnée est friande, et qui, pleine de jus, ou fondent sous la dent, comme des fruits mûris par un soleil ardent. Ils en mangeaient beaucoup, chacun plusieurs douzaines, et pour assaisonner ces bonnes huîtres saines, ils buvaient un très vieux chablis du meilleur cru, un chablis couleur d'or que le garçon bourru, avec des verres verts, leur apportait à table. Pour eux, c'était sans doute un moment délectable, car, sans voir la mer calme et l'horizon changeant, joyeux, il se faisait des clins d'œil en mangeant. La mère bienfaisante. Il faut tirer l'enfant de notre milieu funeste, l'ôter à l'homme, le donner à la nature, lui faire respirer la vie dans les souffles de la mer. L'enfant malade y guérirait. Michelet. Une femme élégante au profil de Camille venait chaque matin sur la plage animée avec son jeune enfant, un garçon de 10 ans, rachitique, malade, aux yeux clairs et luisants, comme en ont les enfants qui mourront poitrinaires. On les voyait venir aux heures ordinaires, elle toujours pensive, lui toujours souffrant, et c'était un tableau douloureux et navrant. L'enfant, faible et perclus, marchait sur des béquilles, et les petits garçons et les petites filles, en les voyant cesser leur jeu pour un moment, et tous deux s'asseyaient mélancoliquement devant les flots nacrés qui mouraient sur la grève. Oh, douleur, rester là tout entier à son rêve, sans bouger, sans courir par ces matins d'été, où les autres enfants libres, pleins de gaieté, en toilette légère et du soleil dans l'âme, font flotter derrière eux comme une blonde flamme, leur faisceau de cheveux dénoués par le vent. Tandis que tous jouent là sur le sable mouvant, une pelle à la main, de l'eau jusqu'aux chevilles, ô douleur, restez là, pâle, sur deux béquilles.
L'enfant allait au bain lorsque ce n'est midi. Même par un temps calme, il était plus hardi. Et quand le vieux baigneur, sous les yeux de sa mère, lui faisait lentement subir la vague amère, il tremblait, puis soudain d'un effroi puéril, comme un oiseau battu par les grêles d'avril. Mais il se résignait pourtant à leur caprice, puisque la mère était la puissante nourrice, dont le bon lait salé pouvait seul, disait-on, rendre un peu de vigueur à ce pauvre avorton. Ouais, mère, roule bien dans tes flots salutaires. Réchauffe et rajeunis le sang dans les artères, cet enfant qui garde en ses membres perclus la pauvreté de sang de ceux qui ne sont plus. Oh, vaste mère, c'est toi la source de jouvence, où doit dans l'avenir se retremper l'enfance, car le sel de tes flots est un remède sûr pour tous ces délicats aux grands yeux pleins d'azur qui regardent le ciel, trop faible pour la vie. Oh mère, répare ou brise au gré de ton envie, puisqu'il est saint le but qui fait agir tes flots. Et si tu parais dur aux pauvres matelots qui, loin de leur famille et loin de leur rivage, meurent sur tes écueils pendant les nuits d'orage, c'est qu'ils vont te servir leurs cadavres hideux pour ces petits enfants chétifs et souffreteux, et que, tout à ton plan plus profond que les nôtres, tu prends la vie aux uns pour mieux la rendre aux autres. L'Amazone. Une Amazone au loin galope, tout en noir, sur le bord de la mer verte, au reflet d'ardoise. Elle s'estompe en noir comme une ombre chinoise, sur le rideau très clair que fait le ciel du soir. Un brouillard léger sort, comme d'un encensoir, des naseaux du cheval rétif qui s'apprivoise, et la robe, cachant ses jambes qu'elle croise, tombe en plis onduleux comme un ample peignoir. Tout à la volupté que donne la vitesse, joyeuse, elle s'enfuit sans subir la tristesse de la mer qui recule et du soir approchant. Et ce groupe tout noir, comme en bronze, qui bouge et frissonne au milieu des splendeurs du couchant, semble un crêpe de deuil au drapeau du ciel rouge. Dans les dunes, pour un peu nous soustraire aux chaleurs importunes qu'il fait dans les villas par ces beaux jours d'été, nous avons pris un livre et nous avons été passer l'après-midi sur le sommet des dunes. Dans un pli de terrain aux aspects imprévus, ayant la mer devant et derrière la plaine, nous nous sommes couchés, rêvant, parlant à peine, et dans ce coin ombreux voyant sans être vu. Des insectes grimpaient sur nos jambes, le sable se creusait sous le poids de nos corps étendus, et les chardons de mer épineux et tordus dégageaient dans la brise un rythme insaisissable. Ma bien-aimée était près de moi, sans chapeau, des brins d'herbe aux cheveux, en simple robe noire. Elle nous récitait quelques vers de mémoire, très roses, et son sang vif affluait sous la peau. Puis elle prit soudain sur la dune fleurie le volume de verre que j'avais apporté. C'était briseux, le triste amant désenchanté. C'était son doux poème idyllique. Marie. Elle en lut une pièce à voix haute et d'un ton, si tremblant qu'on eût dit un chant de cornemuse. Et tous nous écoutions vibrer dans cette muse les amours éternelles du vieux pays breton. Ensuite, elle nous lut la poésie exquise,
où les amants, assis ensemble au pont Carlo, laissent pendre en riant leurs pieds au fil de l'eau. Ils soufflent dans l'air pur la mouche qu'ils ont prise. Puis, se tournant vers moi, « Dites-nous maintenant, quelques-uns de vos vers, j'en sais par cœur, » fit-elle. Mais comme elle est un peu moqueuse, ou paraît-elle, j'ai cru qu'elle disait la chose en badinant. Elle insista pourtant, la chère enfant que j'aime. Alors je leur ai dit quelques vers, les plus doux, dont le simple récit les a fait pleurer tous. Et les voyant pleurer, j'étais ému moi-même. Quand j'ai fini, songeant aux poètes fameux, j'ai senti dans mon cœur leurs souvenirs éclore. Dante aimant Béatrix et Pétrarque aimant Laure. Et soudain, j'ai souffert de n'être pas comme eux. Je vous ai jalousé, poète des vieux âges, qui faisiez, pour mieux plaire à vos belles, les soirs, des sonnets odorants comme des encensoirs, et les leur récitiez dans de frais paysages. Oh, toi que j'aime tant, que ne puis-je à mon tour te chanter d'un cœur ferme et d'une voix ardente, comme a chanté Pétrarque et comme a chanté Dante, puisque sans leur génie, au moins j'ai leur amour. Promenade en mer. Un jour que nous étions au bout des estacades, à regarder les flots se briser par saccades, une chaloupe, avec des étrangers à bord, apparut tout à coup, prête à sortir du port. Ils étaient pleins d'entrain, jeunes gens, jeunes filles, qui, s'abritant un peu du vent dans leurs mantilles, s'amusaient à laisser pendre leurs mains dans l'eau. Le ciel très bleu formait un fond clair au tableau que n'aurait pas rendu le plus grand mariniste. Les dames agitaient leurs mouchoirs de batiste et pour nous saluer se levaient sur leurs bancs. Comme des violons, les cordes des haubans frémissaient et chantaient sous l'archet de la brise. Le guidon ondoyait, le foc de toile grise montait et s'abaissait comme un sein oppressé. Deux marins, dans le bar, en tricot bleu foncé, tenait le gouvernail et faisait les manœuvres. Les cordages glissaient ainsi que des couleuvres, dans leurs gros doigts durcis comme des doigts d'airain. Et tous les passagers reprenaient le refrain d'un ancien air flamand qu'on chante sur la côte. Sous des parasols blancs, entassés côte à côte, ils riaient aux éclats, feignant d'avoir grand-peur d'un steamer qui virait, panaché de vapeur. Puis, en signe d'adieu, nous lançaient au passage quelques fleurs des bouquets parant chaque corsage, tandis que les marins manœuvraient à l'avant. Mais bientôt, le bateau poussé par un bon vent, loin de nous, dans l'azur, s'envola sur les vagues, et l'on n'entrevit plus que les gonflements vagues des voiles qui fuyaient dans l'horizon des eaux et qui tremblaient au loin comme de grands oiseaux. Pendant une heure encore, nous autres nous restâmes à regarder d'en haut s'exaspérer les lames contre les pilotis qu'escaladait la mer. Moi, j'éprouvais alors un plaisir amer à déchiffrer, rêveur, sur ces rampes salies, les noms, les bouts de verre, les serments, les folies, les dates, les croquis, les chiffres enlacés qu'on gravait sur ce bois tant d'amoureux passés, comme sur les troncs d'arbres au retour des kermesses. Plus à Dieu qu'à l'amour, moins traître ses promesses, eues dans leur cœur aussi pénétré plus avant. Pourtant le soir tombait dans le ciel mouvant, sur les nuages clairs que la brise balaye, rouge, le grand soleil saignait comme une plaie. Tout à coup j'aperçus le bateau qui rentrait, toute voile d'or, rapide comme un trait, incliné sur les flots qui le frangeaient d'écume.
et dans l'horizon vague où la nuit et la brume éteignaient le soleil sous leur double éteignoir, cette barque semble un catafalque noir. Qu'entourait, en perçant les premières ténèbres, quelques astres pareils à des cierges funèbres. Plus de chants, plus de fleurs, de vues et de baisers. Ils étaient là, tremblants, malades et brisés. Dans les voiles, le vent gémissait comme un râle. On eût dit des noyés, tant chacun était pâle. Et les derniers rayons du soleil s'affaissant mettaient sur leur pâleur comme un filet de sang. Les voyants abattus et la mine défaite, et qui tantôt semblaient partir pour une fête, songeaient. C'est ainsi du voyage d'amour. Au matin de sa vie, on s'embarque un beau jour, les mains pleines de fleurs et le cœur plein de rêves. Mais à peine s'est-on élancé loin des grèves, où l'on goûtait en paix un calme indifférent, que le charme vous quitte et la douleur vous prend. Car sur ces flots menteurs qui cachent plus d'un gouffre, on chante quand on part, quand on revient, on souffre. Croquis de la digue. Il fait très gai le soir sur la digue. La mer gronde autour des brisants où la vague déferle. Le ciel prend une teinte un peu rose et gris-perle. Le calme vient au cœur même le plus amer. Elle et moi, nous causons gaiement. Son verre clair vibre soudain, pareil au sifflement d'un merle. Dans chacun de ses yeux brille comme une perle. Quand, pour voir le couchant, elle regarde en l'air. De légers cerfs-volants tenus par des ficelles, au-dessus des flots noirs tout brodés d'étincelles, semblent des pavillons sur d'invisibles mâts. Et cela rend songeur les vieux marins dans l'ombre, qui, rêvant d'un départ pour de lointains climats, comme des exilés, regardent la mer sombre. Retour au champ. En proie aux rêves ardents qui partout m'accompagnent, je me lasse parfois de ce luxe mondain. Je me lasse du monde élégant, et soudain, je m'en vais lentement tout seul vers la campagne. Après le monotone horizon de la mer, c'est une volupté de revoir la verdure. Et dans la grande paix qu'exhale la nature, de courir tout un soir en plein champ, en plein air. La grande route s'en va vers le prochain village, clair sous le soleil comme un acier poli. Le vent semble apporter le murmure affaibli d'un chariot lointain au pesant attelage. Là-bas, un vieux clocher avec son coq doré domine la maison dans une fouillée de branches. On croirait, au milieu d'enfants en robe blanche, voir surgir un vieillard superbe et vénéré. L'air est plein de tiédeur. Pas un arbre ne bouge, on fauche les blés mûrs dans les champs d'alentour, et sous la faux qui monte et descend tour à tour, les coquelicots font des taches de sang rouge. Au lieu du bruit plaintif des flots sur les brisants, j'écoute les moineaux pépier dans les arbres, et les bœufs, bigarrés comme le son des marbres, qui beuglent sous le fouet des petits paysans. Tout m'étonne et me plaît, le troupeau blanc qui broute, les saules s'étirant dans l'eau, la tête en bas, et la vieille à son seuil qui, tricotant des bas, me croit fou quand je passe en chantant sur la route. Oh, mon pays de Flandre, au beau soleil couchant, je l'aime avec l'amour qu'un fils porte à sa mère. Si le monde est mauvais,
Si la vie est amère, je trouve au moins l'oubli dans le calme des champs. Je l'aime et quand je vois un ruban de fumée sur un toit que le lierre agile a festonné, j'ai le regret farouche et tardif d'être né dans un logis banal d'une ville enfumée. Ah, que n'ai-je vécu, libre et robuste enfant, dans une ferme auprès des moutons et des vaches, avec des fruits volés me barbouillant de taches, et grandissant heureux sans devenir savant. Puis à 20 ans, pendant les soirs de la kermesse, j'aurais choisi ma femme à mon goût, sans souffrir, convaincu que le sol pourrait tous nous nourrir, et que mon père aurait de quoi payer la messe. Je n'aurais pas traîné sur les pavés impurs, ma grande soif d'aimer, ma soif de connaître. Je n'aurais pas pleuré, souffert, douté peut-être. J'aurais vécu tranquille entre mes 4 murs. J'aurais été prié le dimanche à l'église avec mes jeunes femmes et mes jeunes enfants. Et sur mon seuil, l'été, dans les soirs étouffants, j'aurais béni le chaud soleil qui fertilise. Comme un simple fermier au corps souple et nerveux, j'aurais fait chaque jour ma tâche de coutumière. Et, vieux, je serais mort calme dans ma chaumière, ayant le cœur tout blanc ainsi que mes cheveux. Mais tandis que je rêve et tandis que je pleure, la nuit tombe et je rentre à pas lents vers la mer, enlongeant les buissons qui semblent se pâmer aux caresses du vent fougueux qui les effleure. Je regagne la digue et je m'en vais m'asseoir au milieu d'un charmant groupe de jeunes filles, car c'est un coin connu de tous, où les familles viennent pour écouter le concert chaque soir. Faiblesse, inconséquence, et c'est ainsi sans cesse. Je ne veux pas changer, je change tous les jours, je me lasse du monde, et j'y reviens toujours, car j'ai besoin de bruit pour tuer ma tristesse. C'est ainsi qu'un buveur s'amende et lutte en vain. Quand son cœur affaibli, l'habitude est maîtresse, c'est pour avoir l'oubli qu'il veut d'avoir l'ivresse. Moi, je retourne au monde, il lui retourne au vin. Aussitôt que je dors, je rêve, et je rêve toujours d'amour. En rêvant, la nuit est si brève qu'elle est plus brève que le jour. Aussitôt que je rêve, c'est d'elle, et nous parlons toujours d'amour. Je lui jure un culte fidèle qui s'accroîtra de jour en jour. Aussi pour la revoir sans trêve, et pour attiser notre amour, puisqu'en dormant toujours j'en rêve, je voudrais dormir tout le jour. Une baigneuse flamande. Tous les jeunes faquins, les jeunes élégants, qui, changeant chaque jour de costume et de gants, viennent au bain de mer pour suivre des lorettes, eux dont l'amour s'allume avec leurs cigarettes. Et comme elle s'éteint, sitôt le moindre vent, tous connaissent de vue et vont lorgner souvent une jeune baigneuse, une forte flamande, qui fait prime à la plage et que chacun demande. Elle est tout à l'ouvrage et ne voit même pas ses viveurs qu'elle attire en barres et ses pas. Elle travaille et court sans souci, sans idée, nettoyer promptement les cabines vidées, où de nouveaux baigneurs, montés d'un air joyeux, lui donnent leur ticket en faisant de doux yeux. Elle conduit au bain quand monte la marée, bien des petits enfants craintifs à leur entrée, mais qui rassurent vite entre ses bras de fer,
saute sous la caresse humide de la mer. On dirait qu'un pouvoir magique règne en elle, car n'ayant qu'un grossier costume de flanelle, étant sale et vulgaire, ayant bras et pieds nus, elle donne pourtant des frissons inconnus à tous ceux qui la voient s'agiter sur la plage. C'est qu'elle a la beauté de la forme et de l'âge. C'est que vibre, à travers son jupon enroulé, le poème charmant de son corps ciselé, que tous, comme saisis de fièvre et de délire, voudraient dans le détail épeler et relire. Oh Rubens, c'est ta femme ? Et le vieux s'enflammant, comme une liqueur pourpre, y coule abondamment. Ses cheveux roux, tordus comme de lourds feuillages, frissonnent. Ses pieds nus avec le coquillage, de leurs ongles nacrés dont la surface luit, sont bruns comme le sable et lisses comme lui. Le vent et le soleil de l'été qui dardaillent, ont bronzé lentement ce profil de médaille, et chauffé cette chair comme un fruit savoureux, pour la robuste soif d'un robuste amoureux. Aussi, quand tous ces fats aux ardeurs de Stysique viennent lui seriner comme un air de musique, le même compliment mignard ou libertin sur l'ampleur de sa gorge ou l'éclat de son teint. Quand des vieux, savourant la douceur d'être dupe, le tirent dans un coin par les plis de sa jupe, offrant pour un baiser de somptueux cadeaux, elle leur rit au nez ou leur tourne le dos. Si bien qu'en la voyant gagner sa maisonnette, tous disent, maugréant, c'est une fille honnête. Le soir tombait, quand les proches plancheurs des voiles indiquaient le retour des pêcheurs, ils auraient pu la voir s'en aller vers la dune, et, sous les doux regards indulgents de la lune, ils l'auraient vue au bras d'un vigoureux marin. Tous deux se profilaient comme un couple d'airains sur l'horizon de mer où fuyaient des mouettes, et l'ombre agrandissait leur vague silhouette. C'était l'heure où l'on aime, où les vents apaisés semblent tout alourdis d'aveux et de baisers, où les mêmes élans de volupté farouche font dans l'ombre s'unir les ailes et les bouches. L'heure où la mer frémit comme un amant charnel quand la lune paraît au balcon noir du ciel. Alors ils restaient là, s'asseyant côte à côte, sur la dune, les soirs entiers, dans l'herbe haute, dont l'odeur capiteuse et les parfums puissants leur enflammaient la tête et leur grisaient les sens. Brusquement, comme en proie à des accès de fièvre, ils auraient bien voulu dans l'ombre unir leurs lèvres. Mais l'idylle était pure, et ce n'est qu'en partant qu'elle acceptait enfin de son beau prétendant. En rougissant beaucoup de joie, un peu de honte, le long baiser d'amour qui lui servait d'acompte. Car ils vont s'épouser, sitôt après les bancs, elle mettra bien vite un bonnet à ruban, avec un châle long sur sa robe de laine, et pour l'avoir ainsi, l'église sera pleine. Puis, lorsqu'après la messe, après s'être embrassé, on aura jusqu'au soir mangé, bu, ri, dansé, avec tous les joyeux pêcheurs du voisinage, elle s'installera dans son petit ménage. Lui s'en retournera sur mer, le matelot, et tous deux s'aimeront, satisfaits de leur lot, et fiers de voir grandir dans leur foyer prospère des enfants beaux comme elle et forts comme le père. Jeunes filles. Elles vont à l'amour, toutes ces jeunes filles, comme la flèche au but, l'hirondelle au nid.
C'est comme un sommeil ennuyeux qui finit quand leur cœur s'illumine au milieu des quadrilles. C'est dans leur instinct, elles veulent aimer, comme on aime l'espoir, le rêve, la jeunesse, sans que pourtant leur cœur simple et neuf reconnaisse le sentiment naissant qui va les transformer. Elles ont vu jadis dans leur couvent maussade, sur leur rêve d'azur soudain se détacher, un fol essaim d'amour comme ceux de Boucher, qui venait leur parler d'amour en ambassade. Aussi, lorsqu'aujourd'hui quelqu'un des moins blasés leur glisse des aveux en leur offrant des roses, elles songent de suite au petit spectre rose qui leur avait donné l'avant-goût des baisers. Elles aiment alors en lui leur ancien rêve, non l'amant, mais l'amour qu'elles rêvaient jadis, non le dieu, mais le frais divin paradis, que leur jeunesse ardente a désiré sans trêve. Vieille guitariste. Devant les restaurants et devant les cafés, elle vient chaque soir, la vieille guitariste, psalmodie un chant voluptueux ou triste, que scande sa guitare en rythmes étouffés. Un vieux châle déteint l'enveloppe, elle est maigre, sa robe est rapiécée, ses souliers crevés, et du matin au soir, il bat les pavés, chantant et mendiant sous l'assaut du vent aigre. Son visage laiton de l'ivoire jauni, son chapeau retenu par des bris de fanée, étale tristement ses roses surannées, car la gloire est passée et le rêve est fini. Elle chante aujourd'hui pour manger, pour vivre, c'est pour gagner son pain qu'elle court les chemins, et dire qu'autrefois on lui battait des mains, et que rien qu'à la voir le public semblait ivre. Ivre de sa beauté quand elle apparaissait, en robe de satin sous les feux de la rampe, ses cheveux blonds cendrés frisant près de la tempe, et des camélias piqués dans son corset. Ivre de sa façon discrètement obscène, de chanter tour à tour en variant sa voix, des romances d'amour ou des couplets grivois, déesse qui régnait sur l'autel de la Seine. Elle n'avait qu'à vivre, aimer, rire, chanter. Elle était riche et belle, elle était jalousée. Et voici qu'elle est là maintenant, la risée, des gens de mer qui sont près d'elle à l'écouter. Elle chante en criant comme un chat qu'on écorche. Puis quand elle a fini, le regard en dessous, elle tend sa coquille où tombe quelques sous, comme un mendiant blême accroupi sous un porche. Pauvre débris humain, spectre ratatiné, à voir son corps étique et son visage glabre, on dirait qu'elle vient d'une danse macabre, poussive hélas encore d'un sabbat effréné. Pourtant les étrangers assis autour des tables, qui boivent en fumant par ces beaux soirs d'été, la repoussent parfois avec brutalité, tant leurs nerfs sont crispés par ces chants lamentables. Alors elle regagne à pas lents la maison, dont elle a sous-loué, pour l'été, la mansarde, c'est dans un quartier sale où nul ne se hasarde, près du port, imprégné d'une odeur de poisson. Elle songe. Jadis, elle était adorée. Comme un enfant gâté qu'on comble de joujoux, ses amants lui donnaient des robes, des bijoux, et jonchaient de bouquets à la Seine à son entrée. À présent, elle est vieille et va savoir où. Au bout du chemin morne où chacun l'abandonne, elle va s'affaisser sans doute dès l'automne, puis on la jettera comme un chien dans un trou jaune et gras de la terre marâtre, où les vers rongeront ce corps jadis si beau. Mais elle aura du moins la peine en son tombeau, et l'herbe lui rendra des fleurs comme au théâtre. La vieille, tout en fleurs, se déshabille alors, sans quinquet, à tâtons, dans cette chambre obscure,
Il s'étend sur son lit, les mains sur la figure, comme pour échapper au bruguier du dehors. Mais dès le lendemain, pleuve et les yeux ternes, elle revient encore sur le seuil des maisons, pincée de la guitare et crier ses chansons, puis s'éloigne en comptant son gain sous les lanternes. Concert du soir. Le soir, quand le Kursaal aux arcades mauresques rayonne avec ses becs de gaz clair et tremblant, quand la digue s'emplit de châles pittoresques, trouant l'obscurité de points roses et blancs, nous allons nous asseoir sur la terrasse ensemble. Il est charmant le coin où nous nous installons, car de là, la musique est si douce qu'il semble qu'un cœur humain frémit dans tous ses violons. Mais on s'occupe peu du concert, on babille, on bisse le morceau sans l'avoir écouté, et comme le champagne, ainsi l'esprit pétille, sous les lèvres en fleurs qu'en pourpre la gaieté. Sous les lustres flambants s'avivent les toilettes, les dames ont bonheur dans leurs maillots serrés, s'attachent un petit bouquet de violettes sur un nœud de dentelle au boulon écarré. D'autres ont un corsage ouvert, et leur coupale brille comme un satin sous l'or de leur collier. Quand l'air du soir fraîchit, elles mettent un châle et s'abritent du vent derrière les piliers. Toutes pour le soleil ont des chapeaux de paille, très grands, garnis de tulle ainsi que des bouquets, ou rubans, fleurs, oiseaux, tout s'agitent et tressaillent dans le balancement de leur salut coquet. Les hommes en veston négligé sont près d'elles, un monocle dans l'œil, un jonc dans leurs gants clairs, et sous les éventails, qui font même un bruit d'ailes, passent des mots brûlants, plus prompts que des éclairs. La mère fait semblant, jugeant qu'on marivaude, de ne rien voir, lisant un roman de feuillet. Mais parfois elle jette à sa fille qui brode un regard de tendresse en tournant un feuillet. Des blondins de 5 ans, les coudes sur la table, dorment, et leurs cheveux leur tombent sur les yeux. Mais une jeune fille à l'âme charitable les prend sur ses genoux pour qu'ils y dorment mieux. Moi, j'écoute attentif la musique qui passe. Un frisson par moment me court par tout le corps, et mon rêve s'envole au travers de l'espace, comme des oiseaux s'unissent les accords. Les tentes au dehors grondent comme des voiles, tandis que la lune émerge à l'occident, et qu'au plafond du ciel rayonnent les étoiles, j'évoque dans mon cœur celle que j'aimais tant. Et lorsque par hasard j'aperçois la grande ours, je rêve que, debout sur ce quadrige en feu, dans les champs de la nuit prenant de là ma course, soudain je vais m'enfuir avec elle vers Dieu. Bal d'enfant. 1 heure. Pour la table d'hôte, on a sonné dans chaque hôtel. Ici, le sans-façon est tel, comme les enfants côte à côte. Mais aujourd'hui, ces chers petits, qui les autres jours en cachette, piquaient dans les plats leurs fourchettes, pleins de gaieté, pleins d'appétit, ne mangent pas de tarte aux fraises, pas même au dessert de bonbons. Poussant des cris, faisant des bonds, bruyants et fiévreux sur leurs chaises. Ils ont leur robe aux plis bouffants, ils ont leur robe en mousseline, ils font leur voix la plus câline, car c'est tantôt la balle d'enfant. 3 heures. Enfin on se lève,
comme un dernier coup de pinceau qu'un peintre donne à son tableau. Un dernier ruban les achève. C'est bientôt le moment du bal. Et comme il sied qu'on soit prodigue, on prend du bouquet sur la digue, puis on entre dans le cursal. Les musiciens sur l'estrade ont accordé leur violon. Tels les oiseaux dans les vallons, quand ils commencent leur rebade. Les plus jeunes se rassemblant, gênés dans leur mise coquette, se détachent sur les banquettes, de velours rouge, tout en blanc. On leur a dit de prendre garde à leurs costumes élégants. Ils mordent le bout de leurs gants, un peu troublés qu'on les regarde. Les grands garçons, les bons danseurs, s'essayent sur le parquet qui glisse. Il est mal ciré, trop lisse, au gré des petits connaisseurs. En robe claire, les fillettes, assises le long des sofas, ont des sourires déjà fat quand on admire leur toilette. Tout ce groupe frais et changeant va commencer bientôt ses rondes. Alors voir tous des boucles blondes, on dirait des petits Saint-Jean. Ils sont impatients d'attendre, et dans ces blonds cheveux bouclés, comme des bleuets dans les blés, frissonnent des nœuds d'azur tendre. Enfin, le signal est donné. On court, on s'appelle, on s'arrange, et c'est une mêlée étrange où chaque couple est entraîné. Beaucoup ne font que des ébauches, de pas brusques, de pas pesants. Ils sont d'autant plus séduisants qu'ils sont plus troublés, plus gauches. Ils dansent très bien les polkas, et tout en dansant, ils s'embrassent. Mais dans les valses, ils s'embarrassent, leurs pieds mignons et délicats. C'est comme un paradis terrestre, tout rempli d'anges trébuchants. Et leur voix, plus douce qu'un chant, se mêle aux accords de l'orchestre. Soudain vibre un cri de douleur. C'est un petit couple qui tombe. On dirait un cri de colombe, prise au filet d'un oiseleur. Bientôt commencent des églogues, dont Virgile serait jaloux, tant leur langage est simple et doux, tant sont charmants leurs dialogues. L'un demande, dansons-nous, dit. Elle répond, je suis en âge. Un autre dit, quel est ton âge? 12 ans, fait-elle. Elle en a 10. Plus loin, une coquette appelle, un charmant petit cavalier. Tiens, regarde. Un nouveau collier. Ne me trouves-tu pas plus belle? Veux-tu valser? Dit-il. C'est fait, dit-elle. Je t'inscris d'avance, car ceux-là sont de connivence. Ils vont prendre un verre au buffet. Un autre lui lance un sourire, puis elle inscrit sur son carnet un nom qu'à peine on reconnaît, car elle sait à peine écrire. On crie, on se cherche partout, on rit, on se paie. On s'appelle. Pour danser, on veut la plus belle, comme au jeu de cartes l'atout. Et dans la salle ensoleillée, ayant des drapeaux au plafond, toutes ces clameurs d'enfants font un bruit de volière éveillée. Le bruit redouble et les chansons, Marie, Eugène, Jeanne, Georges, et l'on dirait des rouges-gorges qui répliquent à des pinceaux. Mais ce sont les petites filles qui font leurs plus coquets minois, ouvrant leurs éventails chinois pour les figures des quadrilles. Au bras des cavaliers muets, elles ont des poses exquises. On dirait des jeunes marquises qui dansent d'anciens menuets. Vous dites, ce sont des poupées, il n'y a vraiment plus d'enfants. Moi je les aime et les défends dans leurs mignonnes équipées. Malgré les censeurs puritains, gardons ces bals pleins de chimères, pour les enfants et pour leurs mères qui revivent leurs jours lointains. 6 heures, encore une danse, 6 heures, le galop final, et le chef d'un air machinal marque au violon la cadence. Enfin le bal est terminé, il en est temps, car on se lasse, chaque enfant revient à sa place. Oh, quel joyeux après-dîner! Mais les robes sont défraîchies comme l'aile des papillons qu'on prend l'été dans les salons où les attirent les bougies.
7 heures. On retourne enfin, le long de la digue encombrée. C'est l'heure d'eau sous la marée, frange d'argent le sable fin. 8 heures. Chaque enfant se couche, car il se sent très fatigué. Il n'est plus vif, il n'est plus gai, et met son pouce dans la bouche. Il danse encore, il se souvient du bal passé, de ses valseuses, et ses paupières paresseuses couvrent ses yeux. Le sommeil vient. Et dans sa chambre que décore un bouquet d'œillets odorants, la bougie au reflet mourant brille dans l'ombre et danse encore. Fantaisie céleste. Fatigué de ce monde élégant et frivole, je vais parfois tout seul devant la mer, le soir. Ma rêverie alors comme un oiseau s'envole, et par-dessus les flots plane dans le ciel noir. Les astres dans la nuit rayonnent par centaines, aux quatre coins du ciel ils sont éparpillés, dans l'ombre dégageant leur clarté incertaine, comme sur du velours des diamants taillés. La terre marche aussi dans la tiède atmosphère, comme un agneau de plus de ce troupeau divin, que la lune attentive, ainsi qu'une bergère, par les champs de la nuit semble mener sans fin. C'est une même loi qui lança dans le vide tous ces astres errants, voyageurs lumineux, et la terre, creusant un sillage livide, roule fatalement dans son cercle comme eux. Pourquoi donc supposer que seule elle est peuplée, elle la plus perdue au fond du firmament? Pourquoi ne pas chercher dans la voûte étoilée ses frères que l'esprit voit confusément? Dans ces globes lointains, des hommes innombrables sont sans doute tordus de tout et de remords, n'ayant pour adoucir leurs maux irréparables, comme nous qu'à l'amour en attendant la mort. Mais s'ils étaient peuplés, tous ces millions d'astres, nous ne serions plus rien que des spectres vivants. Nos triomphes, nos chants, nos plaintes, nos désastres mourraient comme un appel d'oiseau battu des vents. Nous ne serions plus rien qu'une ombre insaisissable, que ce roseau penchant dont Pascal a pitié, pour qu'un peu de poussière et rien qu'un peu de sable, que Dieu soulèverait un instant sous son pied. Infiniment petit dans l'immense rouage, nos efforts seraient nuls et nos cris superflus. Mes astres vainement poursuivraient leur voyage. Dieu les verrait à peine et ne nous verrait plus. Mais tandis que je songe ainsi, loin de la foule, au néant de la vie, au calme du tombeau, et que le désespoir autour de moi s'enroule, comme un crêpe de deuil alentour d'un drapeau, je découvre soudain une étoile de flamme qui file dans le ciel par un rapide essor, et je me dis alors que c'est peut-être une âme qui va d'un astre à l'autre en creusant ce trait d'or. Je crois voir au travers de la mort transparente des horizons de vie, de bonheur sans fin. Je rêve que j'irai, comme cette âme errante, renaître infiniment dans chaque astre divin. Ah, le songe étoilé de la métempsycose, qui dans l'ombre éclaire Pythagore et Platon. Ah, le songe qui veut que tout se recompose et que l'hélice ne soit qu'un produit du chardon. Ainsi je partirai avec le vent qui passe, et plus je serai bon, doux, indulgent, soumis, plus je m'en irai au travers de l'espace pour jouir de l'amour dans le repos promis.
par une affinité délicate et suprême, je me retrouverai en ces nouveaux séjours avec tous ceux qui m'ont aimé, tous ceux que j'aime, ceux dont rêvaient mes nuits, ceux qui charmaient mes jours. Tandis que languirait dans les astres infimes, ceux-là qui m'ont jeté l'ironie ou l'affront, impuissant soufflé du fond de ces abîmes, sur le rayon de gloire auréolant mon front. Plus je m'envolerai dans les sphères lointaines, plus le ciel serait bleu, plus le vent serait doux, les roses n'auraient plus d'épines, les fontaines plus de vases, et le fond des grands bois plus de loups. On y vivrait ainsi qu'au paradis terrestre, ne mangeant que des fruits dormant dans les fleurs. Les oiseaux chanteraient comme un céleste orchestre, et les enfants naîtraient sans tragique douleur. Puis, ayant traversé cette flotte d'étoiles, qu'on voit pendant la nuit s'avancer lentement, dans l'océan du ciel comme de blanches voiles, j'atteindrai le dernier soleil du firmament. Pour y trouver enfin dans la vie immortelle, la femme que j'aimais et qui m'aimait jadis, et, séparée de tous, vivre seul auprès d'elle, ce serait tout mon ciel et tout mon paradis. Épilogue. Me voilà de retour. Ah, comme je m'ennuie. En songeant dans ma chambre, mes rêves finis. Le vent d'automne gronde au dehors, et la pluie coule comme des pleurs sur mes carreaux ternis. La vigne qui formait un cadre m'a croisé, voit jaunir et tomber ses feuilles dans la cour. Et mon âme, comme elle engourdie et brisée, voit s'effeuiller aussi ces beaux songes d'amour. Les toits rouges au loin sur une mer de brume détachent leurs îlots dans le brouillard frileux. Et moi je me souviens, le cœur plein d'amertume, du temps où je voyais le ciel dans ses yeux bleus. Je me rappelle tout, les belles jeunes filles qui dansaient au cœur sale dans leur robe d'été, les barques qui formaient de joyeuses flottilles, et les coins de la dune où nous avons été. Les enfants qui faisaient des forts à coups de pelle, les ânes qui trottaient sur le sable mouvant, la messe, le dimanche, à la vieille chapelle, et la mer se parmant sous les baisers du vent. Tout cela reparaît dans mon esprit morose. Ainsi, le lendemain d'un soir de carnaval, on croit revoir passer tout un cortège rose, de masques s'enlaçant pour le galop final. Sans doute qu'aujourd'hui la digue est morne et vide, car le soleil n'a plus que de pâles reflets, comme des écheveaux emmêlés qu'on dévide, les pêcheurs sur leur barque étendent leurs filets. Adieu les vérandas chaudement parfumées, comme au jour d'un décès, on a clos les villas. C'est pour l'été défunt que toutes sont fermées, et porteront le deuil jusqu'au prochain lilas. Et quand l'été nouveau luira, le gai village les verra revenir, les amants de la mer qui s'ébattront encore sur la digue et la plage. C'est pour mieux refleurir que l'arbre dehors l'hiver. Seul notre amour est mort sans qu'il puisse renaître. Leur roman est perdu sans qu'il soit achevé. Pourtant j'avais donné le meilleur de mon être pour qu'il fût aussi beau que je l'avais rêvé. Comme Hercule filant au roi d'or d'Omphale, j'aurais voulu l'aimer pour la vie, et penchant comme un bon massipier ma chanson triomphale. Loin du monde orgueilleux, loin du monde méchant, seul notre amour est mort. Est-ce donc bien possible que nos serments d'hier soient des serments passés, que le dard n'ait tremblé qu'un instant dans la cible, qu'au sable de nos cœurs nos noms soient effacés? Nous nous aimions pourtant avec force, avec fièvre,
Et nous nous l'étions dit en nous pressant la main, quand, le soir des adieux, un baiser de sa lèvre avait mis sur mon front l'espoir du lendemain. Si bien que, reprenant mon ancienne énergie, j'oubliais tout, mon spleen et mon doute moqueur. Heureux de monnayer à sa seule effigie, les lingots de tendresse enfouis dans mon cœur. Seul notre amour est mort, tout mon courage tombe. Pour se quitter si tôt, fallait-il tant s'aimer? Je sens là dans mon cœur un vide, c'est sa tombe, mais le ver de l'oubli n'y pourra l'entamer. Quand les vierges d'Égypte étaient mortes phtisiques, on conservait leur corps imprégné de parfums. Et j'ai de même, au son de funèbre musique, embaumé ta mémoire, ô mon amour défunt. J'ai tissé chaque vers comme une bandelette pour te garder intact et pour t'éterniser. Pauvre amour, dors en paix dans ta blanche toilette. Reçois mes derniers pleurs et mon dernier baiser.